Үтүө күнүнэн буолуохтун, үтүө мааны бар дьонум! Бүгүн быыс булан анаан-минээн Айаал Николаевич Даниловка иккис сэһэргэһиибэр кэллим. Бу сырыыга кини эһиэхэ сахатын уонна саха норуотун дьылҕатын туһунан бэйэтин тус санааларын, олоҕо анаарыытын, билиитин-көрүүтүн сырдатыаҕа. Айаал Николаевич булчут ыттары үөскэтиинэн дьарыктаммыта номнуо отуттан тахса сыл буолла. Булт сурунаалларыгар бэйэтин киэҥ, баай уопутуттан үллэстэн элбэхтик суруйан турар. Оттон кини кэпсиирин киһи төһө баҕарар истэ олоруон курдук олус интэриэһинэй буолааччы. Онон аныгыскы биэриигэ өссө атын темаҕа кэпсиирин таһаарыаҕым. Мин каналбар подпискаланыҥ, эрбэххитин туруоруҥ. Бу атыыр тикес. Хас саастааҕый? Ырбы, ырба. Бу дьэ отой былыргы туон аҕыс тоҕус сылтан хааланар удьуордардаах бу былыргы хаттаран хаана быкка дьэ элбэх ба. Өлүөхүмэ дэттэрэн хаана ба. Ара. Тыһы, тукумнаҕас. Аҕыйахпа оҕолоох. Хаттаран оҕолор кэмчи оҕолор. Тылга хаста төрүүрүй? Биирдэрэ төрүүр. Бастакы оҕотун үс биирдэ төрөөбүт. Ыт оҕолоро. Ылый. Бүттүлээх атыырыт. Бу тыһыыт. Тонук диэн, тонук. Быыт олох диэҥҥэ төрүүр, бу хордаах этэ дьэ. Аҕыйах оҕолоҕун. Айаал Николаевич, мин биир ый тааркынабын. Эн хаһан эрэ миэхэ эппитиҥ дии, бу саха ыта уонна саха норуота биир дьылҕалаахтар дии. Ону эн ити туох анааттан итинник эппиккин баһаалыста быһааран биэрэҕин да? Туох былыргы исследователлэр бу ыттары чинчийээччилэр Сибиир чинчийээччилэрэ туох диэн суруйбуттара. Сибииргэ төһө норуот баарый даҕаны оччо ыт баар диэн уонна хас биирдии норуот ыта уруубуна ол норуотугар майгынныыр диэн. Холобурун коряктары ыттара налыччылар коряктар токуйдаан хаҥараллар, туохха да ыксаабаттар. Ыттары эмиэ уруубуна оннуктар диэбиттэр. Оттон эбээннэр ыттарын буоллар туох эбэҥкилэр эбээннэр тунгусы диэн ааттыыллар. Олор ыттара буоллаҕына бэйэлэрин курдук түргэн тарҕан баҕайылар, аһары киэҥ ыырдаахтар эҥин ырыны айан тулуйар сүрдээх буччут ыттар Сибиир үрдүнэн хаамыы буччут норуоттар эбэҥкилэргэ хоруйбуттар, ол курдук ыттар эмиэ оннуктар диэбит. Онтон сахалар ыттарын буолла эмиэ сахалары бэйэлэрин майгынныыллар диэн. Тас көрүҥнүүн, ол быһыылыы майгылыын диэн. Ити буолла туоҕан этэбин онтон. Онтон мин һөөхпүтүм диэн баар, һөҕөрүм диэн баар. Саха норуотун дьылҕатын биһиги историябытын, холобурун нуучча кэлиэҕиттэн историябытыгар сахатын дьылҕата уруубуна майгыннары өрүттэрдээх. Холобурун туох нууччалар бастаан кэлэн бараннар сахаларга саха сиригэр кэлэн түүлээҕи сыстан кэллэхтэрэ дии. Түүлээх хомуйан оччолорго буоллаҕына Россия туоҕа валютата киллэрэр туоҕа түүлээҕин өнөрүн көмүһүнэн эбит. Түүлээх туох да аһары улахан суолталаах эбит, онон һуттаан кэлбиттэрэ ити казактар. Түүлээх хомуйа. Ол 16 үйэҕэ кэлиэхтэриттэн туох дьэ ыппыт ыраахтааҕылар Россияҕа оччо куһаҕаны дьылҕалаах эбит. Хаамай дьэ үрдээн сылдьыбыт кэмибит. Холобурун туоҕа Куолтата. Княгиня Мария Дмитриева, Дмитриева Сулима диэн кэлэ сылдьыбыта. Уон тохсус хаҥатыгар. Ол кини хуруйуларыттан көрдөххө туохтаабыт. Кини кэлэн буола туохтаабыта. Ыттары чинчийбитэ, бастакы чинчийээччи хахайры ыттара. Чинчийэн баран өссө ыт эҥин барбыта уонна аһары үрдүк тыһыан алаабыта хахаттарын. Хахайрыгар хакуобулаһыгар хаамай Сибиир үрдүнэн буччут ыттар бааллар диэбитэ. Уонна саха таһаамай сыаналаах диэбитэ. Саха сирин ытта диэн. Түөрт уон кубыга турар диэбитэ сыанатын. Оччолорго миҥэ миҥэ ат минилэр ат. Оннур көннөрү биэҥин буолбакка. Түөрт уон уон кубай сыаналаах эбит. Минилэр ат. Холобур хахалаттан били атын атын оччолорго ынырык улахан суолталаах буоллаҕа дии. Туох бар айанын бартатынан казактар айаннара ити экспедицияларын Битус Беринг Эрфей Хабаров эҥин Дежнев айаннар барта атынан ат элбэх баҕайы хакка көйүүрдэрэ ат көмөтүнэн бардахтара дии. Онон ол атын буоллан баара уон хоккуга эбит. Онтон буоллаҕына туох киһи оҕоро диэн баар ити чаһаахха уотугар тутуллубут саха дьахтарын сыаната икки эрэ хоккуга эбит. Оо. Бэйэ-бэйэлэригэр мэнэйдэһэллэригэр. Онно Хахат ити кэмҥэ суолтата ол аҥаардас сыанатын эрэ буолбатах, хахан уруутугар туох да улахан тугу оҥорбута. Тугунан да сыаналаммат көмөнү оҥорбута. Ону үгүс киһи билбэт, ким да итини хаһан да уһуруйан көрө илик. Биһиги үс үйэ тухары дьаһаах төлөөтөхпүт дии. Ыраахтааҕылар Россияҕа. Ол буолан онно Ол дьаһааҕыҥ ити көнөрү дьон дьаһаах диэн билэллэр буолан баран ис дьиҥин үгүс киһи билбэт. Итиннэ анал үөрэхтээхтэр билэллэр. Дьаһаах туох да ыарахан этэ саха норуотугар. Үрдээх ыарахан түһээн этэ. Онно дьаһааҕа кыайан төлөөбөтөх дьоннору буоллаҕа туох тыллар этэ. Өлбүт дьонноруттан кытта төлөтөллөр этэ, үс түүтэ кэлэллэр этэ. Араас туохтар хомуйааччылар, бирээдэгэ уһуохтук. Ол аҥаата суол туһуттан хахалар Маһары баһыыка биккитэ уонна ким Хоппуруон Хырааннаах, Һэһэн Ардьакыап Бөтүрбүргэ атынан айаннаан ыраахтааҕы тиэннэр көрдөһөн тураллар. Үҥсүбэтэхтэрэ көрдөһөн бу. Бу дьаһааҕы бэрэдэктиэххин дьаһааҕы төлүүрү биһиги илиибитигэр аҕалыҥ диэн. Бэйэбит бэрэдэктээн, бэйэбит хомуйаммыт төлүүрбүт курдук диэн. Инньэ гынан тиһин ситиспиттэрэ уонна ити хакан уруота үгүс киһи ити хоҕуруу бардахтарына араас омуктар кытта алтыстаҕына эдэр уолаттар ити миэхэ биир уол кэпсиирэ. Тоҕо нууччалыы ааттаах ити дииллэр үһү бу. Биһиги аата суох этигиттиин. Онно ити нулугу маал чэпчэтээрилэр хакалар туоҕа били православнай биир биэрин ылыммыттар. Оннук гыннахтарына маалы чэпчэтэллэр этэ. Ол иһин бары нууччалыы ааттаммыппыт, распаанньаламмыппыт. Ол кэмҥэ Италиялааххан дьэ түһээн кэмигэр хакаҕа оччоҕо көмөлөһөөччүтэ ытар этэ. Үс үйэ тухары ыт көмөтүнэн биһиги арыый дьэ ол сорох дьоннор хапаҕа таһалҕанан туохтаабыт. Отуордара хамнаабатаҕын. Онно ыппыт буоллаҕына, чэ, хэт сылларга дылы оччо куһаҕан уохта кэлэр. Син биир буккуллуу хоҕуруттан ыттаран кэлэ тураллар. Ол гына аһары маассабай кэлэйэн уох, кыралаан маннык ол-бу туохтары араас дьэ кэлии дьоннору кытта араас ыттар кэлэллэр бу араас туспа бурудулар даҕаны бурудута суохтар онон ордук үрүннээх промышленнай оройуоннар уонна куораттар эҥин истэригэр буккуллааһын барар ыыры ол гынан дэриэбинэлэринэн үчүгэй этилэр. 69 сыллааты Гейс Саха сиригэр кэлэ сылдьан хаам улахан чичииникин оҥорбута, икки тыһыынчаттан ордук ыты чинчийбитэ. Ол чинчийээһин диэн кээмэйдиир этэ, размердарын ылар, Ол агдаларын кэтитэ, атахтарын туох бэрбээкэйдэринэн модьута, түүлэрин көбөөччү быһыыларын таһааларын баатын кээмэйдээх уруйан описание оҥортообуттара. Онно хахаттарын аһары үрдүктүк сыаналаабыта. Дэгиттэр булчуттар диэн туох баар ол туохтан хаҕалааннар, тииҥтэн хаҕалааннар иһэтигэр сайаҕар диэ бартын бултууллар диэн хахаттара. Ол уонна туоҕа билитээбитэ, үрдүк уҥуохтаахтар диэбит, улахаттар бөдөҥнөр диэбитэ. Ол гынан биир минус баарын эппитэ кини. Хахаттара туох хахалар Тыһы хараҕайа иитиллэр эбит диэбитэ. Өлүөхүмэҥин диэки арыый элбэх эбит, онтон атын сирдэринэн киин улуустарынан, арҕаа улуустарынан аһара аҕыйах тыһы иитиллэр эбит. Ол, ол ону билиэтээбитэ. Уонна итиннэ ити кэмҥэ туох буолта? Ол дьиэстэ хуруйан инниттэн холобурун сэриин да иһигэр хахаттан питомнига баар буола сылдьыбыт эбит. Кыччыгы Дьокуускай диэки онно биирдилээн хоҕуруттар баран киирэн барбыттара үчүгэйиттэр. Холобурун Охота охотничье хозяйственный журналга туохха тоҕуон сылларга таххыбыта. Московская группа Западно-Сибирских лаек диэн онно хака иһиттэн иккити хака питомниктан аҕалан Западно-Сибирскай лайкалар туһаммыттар онно кэп суруйбуттар этэ. Итинник факт баар уонна туох ол гейсы дьыбытын кэнниттэн бу хака иһиттэр үчүгэйдэр эбит диэн дьэ хоҕуруулааһын барбыта хакаттарын. Онно биирдилээн үрдээх маассабай буолбатар биирдилээн таһан киирэн барбыттара. Үчүгэйиттэр хаама хүммэрдээннэр Вадим Григорьевич Кривошапкин эппитэ миэхэ, улахан тойон соҕурууттан улахан үрдүк хололоох кимин билбэт этэ, туоҕунан тура сыытынан икки эксперт кэлэн хах иһигэр элбэх баҕайы чинчийэннэр икки барбыттар диэбитэ. Уонна ити ким Уһукап художник баар ол художник кини билигин арааһа баар эбитэ буоллар тоҕо чугаһаабыт буолуо эбитэ буолуо. Ол киһи оскуоланы бүтэрэн баран үөрэххэ киирэригэр эрдии ойохтуу киһи дьоннор нууччалар соҕурууттан кэлбит дьоннорго ыт көмөлөһөн тутан киирбит эбит куоракка дылы. Биир сыты тутан киирбитэ хаччы биэрбиттэр онон ол туохтаан кини үөрэҕэр эҥин барарыгар туһаммыт ол хаччытын. Туох төһөр хаччыны биэрбиттэр этэ умнака. Биир сокку бойдох хаһыгы чолорго үрдээх элбэх ыынан биэрбиттэр. Оны итини биирдилээн таспыттара буолан баран дьэ мөттөҕөр үтэ диэн ол таспыттара барыта уотаах бырахпыт курдук оҕуру бараннар сүтэн иҥэн хаалбыттар атын борууларга буккуһаннар барыта биир да хакатын линиятын хакатын бэйэтин онно үөскэппэтэхтэрэ атын элбэх хааҥҥа буккуллан барыта сүтэн хаалбыт ини өйдөөн кэһити дьоҥҥо мөһүөннээх онтон була дьэ хэт туона сылларбыт тигинээн кэлэллэр Онно буолла дьэ ыппыт уруйа мөттөөн киирэн барар. Хахалар хайдаллар үөрэхтэнэллэр ветеринария диэн наука хайдар. Хахаттарыттан буоллаҕына авиакокос, эхнококос диэн хаамай буччутуттартан булаттылар. Ити тайахсыттарга баар буолар. Тайахсыт, таба, уонна ити таба, туйахтаах ылтан сыста быһарына. Кулаай, таба тайах. Айылҕа буоллаҕына бөрөҕө уонна ити туйахтаах ылар иргиси сылдьар туох маннык кургубуру. Бөрө тайахтан сыстар, онтон бөрөҥ хааҕаттан тайаҕын сыстар, оннук маннык иргиһи сылдьар бэбээлэригэр. Ытыҥ буолла эмиэ ол тайах тыҥатын ис уорган иһиэтэҕин онто сыстар буччутут. Ону ол дьэ ол буччутуттарга анализтаабыттар оннук ыарыы бөҕөн буоланнар хаамай бастыҥ буччутуттары да өлөттөөн киирэн бартар. Били Горбачев аргыны кыттар куһарыгар виноградниктар кыттарбыты дурунну курдук уруубуна. Холобун эм баар эмини түһэриллэрэ. Улахан кутталаһуох. Очолорго диэн баар бу. Ити ленточный иглис диэн киирэ. Очо оһор үөскиир. Мин ёсо жоҕугар. Онтун түһэр туохха. Уонна туох диэн ыырынан бешенствоны хебээстэннэр олох имири кыргыбыттара. Холобун биһиги бу дэриэбинэлэрбитигэр, булуһун дэриэбинэлэригэр 79 сыллааҕыта Түүлээх туттарааччы дьоннорго ордубута мадьаарга алтан тахха баарыттан сүүрбэ түөрт ыты хаалларбыттара түүлээх туттара дьоннорго. Тыһыты эмири кыргыбыттара. Онон бу биһиги аҥаарга тыһыты бартын эспиттэрэ. Ол кэнниттэн буккаас тыһыттарыҥын тахханнар ыттарбыт ааттаах түргэнник буккуллан сүтэн хаалбыттара. Холуон мадьаарга биир тыһыт таххыбыта кыргыбыттарын хайыныгар Ньурбаттан апчарка аҥаардаах тыһыт. Ол булаһыгыт иккитэ түрүрүөтэ анаһа хаттан кытта буккустаҕына гетероз истэн барар. Киһи даҕаны ыт даҕаны буккулуннаҕына бөдөҥ эҥин баҕайы физически күүстээх буолар. Ол ыттарым буоллаҕына апчааккатааҕы быдан улахан быраһаҕаттарын үөскээбиттэр. Манна ити Химена Балантин итинэн быраһаҕа баар этэ. Көннөрү ити хииттэн тутан баран кубаһах сиэн сиэн баран илгэн кээһэри. Ол ыт буоллаҕына бөлүнөхтөрүттэ ол буостан бүгэн турарын сүүрэн кэлэн олбуорун аанын аһайбытыгар баһан компанияны өлөрөн кээспитэ. Оннук улахан мощный ыттар үөскээбиттэр мандьаалга. Ол апчаакка буккастаабаттар. Ол буоллаҕына хуайбаларга туох баар ордубут хахаттары дуомна муҥнаахтары барыларын тутаттаан ааттах түгэннэ кэһэн кээспиттэрэ. Уонна тыһыыкка барытын кинилэр оҥороннор пакый биир-икки сылынан барыта кинилэр оҕолор буолан хахаты бүтэн хаалбыта. Өлөрөрүн өлөрөн, ону барыта кинилэр оҕолор буолта. Дьэ итини өйдөөн кээһиҥ. Ити норуокка эмиэ сыһыаннаах. Онтон туох дьэ итинник өлөттөөһүн туохтааһын ыппытыгар дьиҥнээх репрессиялар барбыттара хахатыгар. Хахатын ким даҕаны көмүскүүр биир да киһи хаһан да хаһыакка уруйбатаҕа даҕаны, туруорсубатаҕа даҕаны ханна да оннук куруук даҕаны холон правительствоҕа диэн курдук вообще суоҕа. Оттон Эбэҥкиэҕэ нуучча дьонун көмөтө эбэҥкилэр буолбакка нуучча дьонноро Охотоведтарыҥ туохтааннар манна уникальнай ыттар бааллар диэн эбэҥкиэҕэ тоҕуон сылларга дылы сокуонунан бобуллубут ыттары киллэрэр, туораттары киллэрэр. Онон кинилэр ыттар тоҕуон сылларга дылы чөллөйдөөх бэйэлэрэ маннык бэйдиэ сэннэр бэйэлэрэ бэйэлэригэр үөскээн оннук тыыннаах ордон кэлбиттэр. Тоҕуон сылларга бу билигин кэлин аһары күүскэ эмиэ буккуһаннар түргэн бүтэн эрэллэр дииллэр. Онтон доо дьэ туох ол аҥынараас ыттар дьэ эрэ буолбакка аны охотоведтар диэн туран кэллилэр үрэхтэннилэр хахалар. Барыта үрэхтэнээһин дьэ хайдыы бөҕөтө. Хаха хайыннаҕына уруккутун барытын умнан кээһэр идэлээх. Дьэ хаамай бастыҥ ыттар западно-сибирскэй лайкалара эбит диэн били журнал ааҕаллар буоллаҕа. Онно көрдөхтөрүнэ барыта эриллибит кутуруктаах западно-сибирскэй лайкалар дьэ быыстапкаҕа бастаабыттар, тугу эрэ гыннылар кинилэри хайҕаан суруйаллар. Ону көрө-көрө дьэ хаамай бастыҥ ыт диэтэҕэ аҕаланнар промысловой улуустарга элбэтэ хааллар. Булчуттарга элбиэтэлииллэр. Аҥаардас туохха хас сыллаах эбит буолла эмиэ тоҕуон сыллар дуу, аҕуон сылларга дуу аҕуон сыллар туохтара бу ортолорун диэки быһыылаах этэ. Аҕуон сыллар аҕуон сыллар ортолорун диэки охоту чинчийэ хозяйство хуннага тахсыбыта. Новосибирский питомнигын туһунан. Онно буоллаҕына Новосибирский питомнига хаха иһигэр үс сүүс биһигиттэн барда диэн хайҕанан суруйбуттар этэ. Анаан кэбиҥ. Охота общество нөҥүө дьэ ол оччотооҕу охота общество дэлби ол тастарбыта. Олор буолла оо хахатын дэлби буккуйан ол западный сибирский лайка диэн хахатыгар ханан да ыһыан тугу да майгыннаабат эт. Тугунан да хахатыгар тиийбэт. Холобурун уҥуоҕа даҕан уҥуоҕунан да хахатынааҕы кыччыгый түүтэ да чараас, төбөтө да кыччыгый, хараҕа да кыараҕас, быһыйынан да хахатыттан мөттөх, уһунньута да суох холобурун вязка стенучутаат. Ол өттүнэн хахатыгар олох тиийбэт, тымныыны тулуйбат, тыһа кэбирэх, Биир эрэ роталаах, кини кутуга эриллибит. Ити кутуга эриллибит улаханнык бар биологтартан иитин. Үчүгэйдик билэр үчүгэй үөрэхтээх биолог этиэҕэ. Признак уродства диэн. Били уһун кэмҥэ маннык киһи ииттэҕинэ селекция бардаҕына айылҕатыттан тэйэн хаалан кутуга эриллэн хаалар. Оннук кутуруҥ буоллаҕына айылҕаҕа хаамай бастыҥ кутурук ити шакал, бөрө, саһыл кутуруга. Оннук кутуруҥ буоллаҕына сүүрдэҕинэ маннык балансир гынан били эмискэ халайарыгар маннык оккунан онно туһалыыр уонна анальнай половой органнарын тымныыттан харыстыыр тымныыга. Аны ытан били ытыҥ тук маннык токуруйан төгүрүйэн хаалым ыһытарбат ол ыһыттан баран бэйэтин хаптан кээһэри онно наадалаах. Оннук идеальнай кутурук ол хахатын кутуруга этэ. Борустай кутуруктар хахатыгар иһин биирдэ маннык тыкырыйбыттар бааллар ити булам тымныыга онтулан түһэрэн кээһээччилэр. Улахан тымныыга уонна иһин ыһыттахтарына ол бэйэлэрин хаптан кээһээччилэр. Ол хаама удобнай кутурук. Оны ол кутуругар охтоннор, аҥаардас кутуругар уратытынан охтоннор. Атына барыта мөттөх хахатыгар. Ол тайаҕы да көрдүүр дьоҕура аны ориентировка да өттүнэн тугунан даҕаны хахатыттан ордугуох. Ол дьэ онно ол дьэ таһааннар хахатын дьэ буортулаан буортулаан хахата дьэ ол иэдээн именно итинтэн иэдээн киирэн барда. Остуосун сибиискэ лайкалара аҕалтаабыттар ол. Кэм хахатыгар олох чугас генетикаттан томатта быһыыта таата чугас буолан маала кини итэҕэһэ диэн тулуурунан билиһим сүрүннээн Прибайкалье төртүнүскэбиттэр. Ибин киэҥиттэн таспыттара, Тунгусскан таспыттара буолан баран Иркутскай охотоведтары ээ туохтара кинологтар этэллэринэн тоҕонтон тахха бырыһыан Прибайкальеттарын туттубуттар эбит. Ити билиҥҥи Восточно-Сибирскэй лайканы үөскэтэллэригэр Илин Сибиир лайка диэн. Онон буоллаҕына тулуурунан хакатыгар маала тиийбэт. Атындан иһин туохтуур хака бутутугар эппиэттэһэр. Ол холобун хакатын кытта буккуйдахха хакатын хаанын күүһүрдэн биэрдэххэ туох да улахан куһаҕаны аҕалбат. Итини буола Тимофей Федотов диэн киһи бастаан питомнига оҥорбута, аҕыһа тыһыллаат итиитэргэ онон сүрдээх элбэх булчутутта үөскэтэн олор хакаттарын кытта буккулланнар били эстэнэр хаката дьөссө итиннэн өрүттүбүтэ билигин ити илин биир лайка буккаастаах эрэ хакаттара хааллар. Ыраас сахата отой бүттэ. Тугу да диэн кууллаатыннар, ханна даҕаны ол хакалар ол анаан үөскэппэтэхтэрэ, ытын көрүнсүнэ тастараары түргэн, аны тыһыы төллө даҕаны деревняҕа биир тыһыы тэһинэ даҕаны онно ол атын ыт кэлэ да уже хаана буккуллан хаалар, ыраас сахты үөскээбэт онон билигин ол хаамай үчүгэйэ илин биир лайката буккаастаах хахаттара хааллар. Дьону онтон ол хака бутугар хөп түбэһэр үөскэтээһиннэн боппуруос турар. Дьон тугабыт кыалла илик пока. Дьэ тыппыт итинэн пока бүтүн эрдин. Ана ол киһи үтүөт хакабыт нурутугар дьэ тиийэххэйин. Дьэ туох майгынныыр өрүттээҕибитий? Бу киһи тугу тугу эрий? Бу ыт үөскэтэр киһи тоҕулуната аны нурута ыкка тэҥнээр гыммыт эҥин диэн ханаалар эҥин баар буолуохтара. Ону үчүгэйдик өйдөөн истээриҥ, ол кэнниттэн бүтэһигэр дьэ ол түмүктэ оҥостоорун. Мин ити генофонду кэпсээргин, Хака нурутун генофондун. Оннук маннык туоҕа буолбатакка. Биһиги хайдах туохха эмсэҕэлээбиппитий, туохха маннык туох биһиэхэ үчүгэйдээх куһаҕаннаах этэ диэн оннары тохтоор гынабын. Уонна ханнык туомуга мукка туруорааһын эҥин буолбатах мыһыылам хоругум. Оннугу өйдөбөтүннэр, таҥнары диэххит. Туох историятын билбэт норуот ол инники туох диэн этэллэр. Улахан бөлүһүөктэр. Историяны кырдьыктаахтык көрдөрүөхтээххит диэн. Хахалар аһар киэҥ сиринэн тарҕаммыттара. Дьаһахтан кутаннар, холуһун бу биһиги өбүгэлэрбит малдьаҕардар туохтан Хаҥас улууһуттан улахан аан эҥин диэкиттэн манна биһиги өбүгэлэрбит дьаһахтан куотан кэлбиттэр бу. Итинник хири биир үрдүнэн хака бөҕө тарҕаммыта. Инньэ Дьэһиэйгэ Амырга хотуннан хоҕуруннан барыта хакала тарҕаммыттара уонна ахсаан өттүнэн туох түһүрдэҕинэ биллибиттэр ити кэмҥэ. Онно биһиги хака норуотун биир үтүөтэ диэн туоҕа эбит. Биһиги сэриитэ суох туох көмөтүнэн маннык атыы-эргиэн көмөтүнэн уонна үчүгэй сыһыан көмөтүнэн уонна эр ойох буолуу көмөтүнэн олохтоох норуоттар хакатыппыттара. Онон 4 миллион квадратный километрдаах сири хакалар баһылаабыттара. Билигин этаптан умена ыламмыт 1 миллион көҕүһээбитэ 3 миллион квадратный километр буолан турар. Онон хак ахсаана ити туох кэмигэр өрөбүлсиэннигэр элбии турбут эбит аһары күүскэ. Дьэ ити онно буолла буолла эмиэ аһары өрө тутуллар. Хакабыт ахсаана элбиир гына туоммут тупсар. Арай мөлтөөбүт биричиинэтэ диэн туох арынна? Кыра мөлтөөһүннэр эмиэ бааллар ба. Туох буолан аҕалбыттара. Уголовниктар буолан хах эригэр. Холобурун биир полицейнайга биэс уголовник тиксэр этэ. Ол полицейнайдарын уонна бэрээдэктээх ойдоон туох дьоннор ба. Оннук маннык аһары туохтааба бэйдиэ барбат дьоннор. Оттон бол уголовниктарын буоллаҕына ыалтын алга көһөрө дьон олордулар эбит, олорун буолла туоҕана дьарыктаналлар эбит. Ходур быһына дьарыктаналлар эбит. Онон ол уголовник дьааннара куһаҕан геннара хакаларга хаалбыт буолуохтаах. Онтон атына буолла туох революция кэмигэр хака төһө дирэйдэннэр ахсаан өттүнэ биллибитэ. Ити биир үчүгэй факт. Мин генофонда этэр буоллахха итиннэ улахан плюс баар хэттэ. Онтон дьэ туох дьэ гражданскай сэрии хаҕалынар. Ыраахтааҕылара сиэбиппитэ. Ол оҥлу хака чөллөйдөөх кэлбитэ диэтинди баарын. Ол гражданскай сэрии хаҕаламмытыгар дьэ бандьыыт үрүҥ диэн арахсаллар хахаларбыт. Бу хаамай бастыҥ дьоннор этилэр. Хайалар да бандьыыт тэһибэскэ хаҕана дьэ түһэрии бөҕөтүн түһэрэн да кэбилииллэр этэ. Хайда ханаан көрүҥү тиийдэ бу дьоннор бу оччолорго хениэ киһи утутунахтаах буолар этэ бу биһиги биһиги эҥээргэ. Хениэ киһи аайы киирсэр киһи оннук киһи. Туох да хара көлөһүннэринэн Үөһэ нахыл бөҕөнү ииттибит дьоннор олор буолла дии баайдаргыттан кулаактааһын хайааһын унутар бараннар тоҕо киирсибит дьоннор буоллаҕа дии. Бу былыргы олохторун көмүскээннэр аныгы били туох классовай окуу диэн бу. Ол биирин буолһаҥ ол оҕуттабыт диэн тураллар муҥнаахтарыҥ. Биирин буоллаҕына ол урукку олохпутун көмүскүүбүт диэннэр хаха бастыҥ үтүө дьоннор хаа-хаадахпытын бэйбэлэрин кэйгэлэһэллэр. Генофондун гаджанан киирэн барар дии идээн таһаҕаланар. Онтон Туох буолар? Дьэ ынырыктаах пассионарнай дьоннор үөскүүллэр. Үөрэххэ үөрэхтэнэн киирэн барар. Ол үөрэхтэннэрбит генофоммут үчүгэй буолан эппитим дии. Эмискэ отой боруоста всплеск буолар. Нууччалыы эттэххэ. Ити Ойуунускайдаҕаҥ, Амуоһаптаҕаҥ, Корниловыҥ, Ксенофонт бырааттыы Ксенофонтовтар бу биһигиттэн Донускойдарбыт, Исидор Бараахап уонна туоҕаҥ бу Степан Баһылаев эҥин курдук ити Корнилов диэтим да, алтан сарыннар эҥиннэр. Онтон да атын олох уһулуччу дьоннор үөскүүллэр. Туох да дьахайдаах дьоннор. Билигин оннук киһи уох, хомойуох иһин. Оннук дьоннор үөскээбиттэрин бааларын поголовнай репрессиялаах уохунан кээбит. Генопомбут хаамай хүүмэтин, үөгэйин ыламмыт быраҕан кээбит, баһа уох нуруот буолан хаалар хаха нуруота. Дьа дьахайбыт хаам иидэммитин таһа ҕаланар дьэ, бардаҕа тиди. Онтон дьонтон аны туран ол коллективизациябытыгар сүөһүбүтүн ылбытын бөҕө тутан ылаллар. Саха норуота эмискэ туох аһылыкка көһөр? Туох? Бурдук аһылыкка. Бу ханнык баары учуонайдар этэллэр. Ити туох киһи туоҕа норуот традиционный аһылыга аһылыгар бэйэти организмы үөрэнэ хал оннук оннукка хөп түбэһэрги ферменнэрдээх буолар диэн аатырар. Ол аата ферменнэрин олаһа үчүгэйдик буһараллар уонна эйиэхэ доруобуйаҕар буортутуохтук иҥэрэллэр. Онтон эмискэ бурдук аһылыкка көстөххүнэ ол оннук аһылыкка көстөххүнэ биир икки күрүөнэ буолбакка элбэх баа күрүөн арах маннык туох диэн наада эбит. Оннук үөрэниэн наада эбит. Оччоҕуна эрэ организм оннук ферменнэр таһаарар буолар. Ону ол эмискэ ол туох аһылыкпыт уларыйан хаалар. Ол бурдук аһылыкка көһөһөн буол, эт аһылыкпыт аҕыйыыр, үүт аһылыкпыт аҕылыыр, аҕыйыыр онон онтубут буоллаҕына дьэ охпута күн бүгүн бара турар. Ити холкуостааһын хаҕан этэбин. Онтон дьэ Онтон сылтааннар араас саха үөбэтэх ахтыбата ыарыылар бөҕөтө ис үөс, сис тоноҕос, сүрэх тымыр ыарыылара бу күн бүгүн ыарыылар аспыт араас ас кэлэ турар онтон дьэ уларыйан дьэ геҥҥарын ырыктаах куну оҥорон киирэн барар. Саха сүрдээҕин кэбириир, доруобуйата мөлтүүр. Эһэ. Онтон дьэ өссө саха норуота хаһан да сүрүгэр түспэтэх куну ньиэмэс сиритэ кэлэн дьэ оҥорор. Баар уһуоҕа бу быппыычыгай норуокка Уопсай сэриигэ буолла алтын тыһыынча киһи барбыт сылдьан онтон аҥаара онно хаалар. Онтон ордубута хэммэк буолан кэлэллэр. Итини дьэ соһуруйбаттар дьоннор. Ол хэммэктэммит дьонуҥ дэлби баас үүппэҕин ылланнар, нэһиилэ тыыннаах ордон кэлээхтээбит дьонуҥ туохтуллар. Оҕолоро бэйэлэригэр тиийбэт оҕолор төрөтүллэр. Ыт ытынан дьарыктанар дьон барыта билэллэр. Ыт холобун ыкка дэлби тутулланнаҕына ыадьыбыт ыты окуол бөҕөтүн тилиннэрдэххэ племенной хуолта түһүтэн хаалар. Ити сэриигэ сылдьыбыт дьоннорбут оҕолоро бэйэлэрит олох тиийбэттэр. Холобур манна ыраас барбакка кими ылан көрүөххэ. Мен кэпэмэни. Метр уһун таххалаах киһи сэриигэ баран иһэн борокуот дьаакырын хаамы кини эрэ көтөҕөр. Онно бу чугастаахтын бар барбыттар. Бөлүнэх бөтүрүҥ буоланнар, дуйаакы бэйэҥ бааллар онно. Ол ол айылаах киһиҥ баран сэриигэ баран ыстаан көрүп билимэт түһүгэн бар хүүрэ сылдьар. Ол киһиҥ манна оҕолоро бэйэлэрин күнүннэри хаамы кына дьоннор этэ. Тиһиэнэлээх булуодьа. Бэйэлэрин күлүн уһун дьоннор этэ. Метр хеттуон чааҕа сэгин курдук хеттуон хетте курдук буолуохтаах аҕаларыттан быдан кыралар этэ. Күүс уоҕуттан аҕалары тиийбэттэр буолан бэйэлэрин күлүннэри хаамы бастыҥ дьоннор этэ. Дьэ мөлтөһүнүн бардаҕа ити иэдээн. Аны кургуйан өлөөһүнүгэр нүҥ бөҕө дьон бөҕөлөр. Онно буоллаҕына ол кургуйан өлөн өлөн барыта хакынуруту сүүсчэ тыһыынча киһи сүтэрэр. Ол аата үс күммүт биириттэн ордугун сүтэрэр. Бу мөлүйүөн аҥаарын кыайбат норуотун оннук сүтэрдэҕинэ кини генофонда хаһан да сүлүгэр түспэт. Итин үчүгэй этилэр мин тылым буолбатах. Бу норуот буоллаҕына мөлтөөһүҥҥэ баран хаалар эбит олох. Норуот быһыытынан олох туохтуур. Кэхтиигэ барар эбит дьэ быһыытынан. Дьэ онтон аны ол сэриигэ дьэ аччыктаан бөҕө улааппыт оҕолорун буомуран хаалаллар. Бу мин ийэм аҕам иккиэн сэрии тулаайахтара. Аҕам буоллаҕына аҕа туоҕа аҕам аҕата сэриигэ баран өлбүтэ, ийэм буоллаҕына туоҕа аҕата Холкуос председателэ буола сылдьан бастакы председатель буолан дьоҥҥо хоргуйаан аҕаламмытыгар алтылыы баайы бурдугутун эппитигэр хаайыгытан өлөттөрбүттэрэ. Ол ол түмүгэр ийэлээх аҕам чуута кытыынна оппуттара. Таҥара көмөтүн алҕаска. Дэлби хоргуйан буомураннар олох куута буоллааны бу оҕолору кытта дьайар. Холобурун. Мин хос эһэм Хондура Куонаан диэн биир хаан үрдүктээх киһи. Ити ким кэпсиир этэ? Бөлнөх бөтө бэт улахан киһи бол. Мандьаларга ыһыахха дьону кытта оһуокайдыһыдырар дьонтон төбө үрдүк этэ диир оччотооҕу дьонтон. Аны сэриигэр буоллаа туох дьоннор өлөллөр. Бастыҥ дьоннор өлөллөр. Хоргуйга даҕаны хоргуйга хаамай киһи бөдөҥ өлөр эбит. Ити Барлаам Шарам Саллама пуйбута бар. Гулаклаах эрэ сылдьыбыт ол уһун дьоннор погулумун ааттах түгэн өлөн хаалтар диир. Бөдөҥ оһо үппү баалтар эҥиннэр диир улахан дьоннор. Онтон сэриигэ буолла эмиэ бөдөҥ киһи өлөр эбит. Бастакы хомуурга барбыт киһи кэпсээбитин араадьыйаҕа ити туохтаах ахтыытын истэн аһарбытым. Онно Миэтэ туоннааҕытын бүтэһик турар этим диэбит. Оннук бөдөҥ дьонно бараннар ыстыбыттар сэриигэ. Онон бу ньиэмэс сэриитэ туох да аатыга дьахха ханурутугар генофондугар окхон турар. Аны хаамай кыһыыта баар хайа да норуоттаар хакы өлбүт эбит. Хоргенды өлөһүнүн кытта ити сэриигэ өлөһүнүн ыллахха. Дьэ бу дьаххай дии. Онтон буола дьэ үчүгэй олох олохпут кэлэр дьэ бүтэр. Онно туох буолла диэн. Үчүгэй олох диэн ааттыыр билигин дьэ олох. Медицина хайдан барыта дьэ туох. Үчүгэй үчүгэйи кэпсиибит, ол гынан баран мин генофонду кэпсиибин. Генофоҥҥутугар хайдах дьайбытын. Ону баарына кэпсиибин. Дьэ доҕоттор, аргы бөҕөннөн кээһэр. Туох да мадьаарга били оҕо сылдьан өйдүүрүҥ буолуо. Маҕаһыыҥҥа киирэн истэххэ күүлэтигэр улахан баҕайы буочукаҕа кыһыл аргы турар буолааччы. Оҕонньоттор бидончиктаахынан ыланнар таһыгар итиннэ били ким ыскамыйка баар этэ уулуссаҥар онно олороннор иһэ олорор буолаллар. Онтон иһигэр киирдэххинэ ол кыһыырыҥ аргы кылыгыраан бөҕө тураллара. Норуот бүтүннүүтэ туох да мунуох төбөтүнэн аргы умсаахтанар. Тоҕо диэтэххинэ итини икки туох баар. Ол мин хос эһэм Хондуоруйа кунаан хаҕана Будуйбаҕа баран мас кэрдэн хатыы баран мас кэрдэр үһү, онтон халааскаҕа ол иһит аргылаах кэлэр үһү. Ол табаар атыылаһар эбит хачын домугар хугуналар үһү, таҥас уонна ол бурдуга оҕото, чай, табаах уонна иһит аргылаах буолар. Туох баар чугастааҕы дьоннор бары мустаннар дьэ күндү аһы иһэннэр бэйэлэрин иһиэхтэр оҕолоругар иһэрдэллэрбит табаах эмэ таттараллар уонна этэллэр үһү. Оҕобут кэлин табаах таттарар аргы иһэрдэр киһи буолуоҕа диэн. Онон хакаҥнар уота били аргыны үчүгэй эрэ киһи оччолорго иһэр ба. Гырыыны иһдэр дьоннор, баай эҥин дьоннор онон үчүгэй да туох ас диэн өйдөбүллээх эбиттэр. Дьэ ол дэлэйэн хаалбытыгар норуот бүтүн төбөтүнэн түһэр. Ол оккута ким даҕаны уоттаан көрбөтө, ким да ааҕан көрбөтө, күдээринэ маннык эрэ диэн саныыбыт. Төһөлөөх хака норуота итинтэн сыллаан буомурбута туоҕа доруобуйата алдьаммытын айбыттан эрэ бэйэтэ билэр. Дьон олоҕо бөҕө долуйбута, онтон сылтааннар ойоҕоһуох дьон бөҕө ыал, ыал буолбакка хаалбыттара. Тыанчанан хакаччата хаайы дьиэлэммитэ. Оччолорго эн холучуйан бараҥҥын эн диэн буолуттар. Оччолорго оннук баар факт буо. Ыал түннүгүн тоҥсуйаннар алҕас адьатан кээстэхтэрин кытта хаайыга бараллар этэ. Манна биир киһи Эдуард диэн Иванов Эдуард, Эдуард. Эдэр буол боччуларга биһиги оҕо сылдьан көрбүппүт. Ос туох көрдүбүт? Дэриэбинэ ортотугар кокоски биэрдэ биир киһиэхэ. Уонна куотан туоҕанна түһэн куотан хаалла. Ити бохойдор туохтарынан Оҕуруоттарынан түһэн түһэн куотан хаал ону үҥсэннэр хаайыга ыыппыттара дии. Дьэ хаайыга баран ол иэдээн бөҕө кэлбитэ. Ол хаайыга баран олохторо дьаммыт дьэ түбүклүөс буолан ыарыы буолан оо төһөлөөх хаччата эдэр уолаттар бөҕөтө туора уолламмыттарын айбыттан эмиэ бэйэтэ билэр. Ити хахан урут гез фондугар туох да дьахайдаах окунуҥ орбута. Онтон туох буолар аны? Дьэ, туох булаллар? Биһиги биһиги эҥээттэн Бүлүү бөлөх улуустарыттан уһубай ити алмаас дьэ промышленноһа айдан алмаас буолаллар үүрүү көтүбэҕэ буолабыт. Онтугабыт тууна дьайтар диэн. Ото билбэккэ олорбуппут манна биһиги. Өрүспүт уутун кыһыннары хайыннары иһэ олорор этибит, хаһан да муус ылбат этибит. Ол кирдээҕин туһунан өйдөбүл улахан суох этэ. Ким да эппэт этэ. Онтугубут алмаас сууйалары талий диэни тутталлар эбит. Туох тунуруктаах дьааттаах тэрили. Ол талийдарын буоллаҕына оччолорго тоҕун сылларга дылы бартын өрүскүр бүлдү кута олорбуттар. Туох даҕаны ханна да хаайбаккалар барыта күүрэ турбут, ону биһиги иһэ олорбуппут. Уонна туох 12 ядернай дэлби тэптэрин тэптэрбиттэрэ. Норуот хаһаайыстыбата суолталаах диэннэр, онтон иккитэ Кротон 3 уонна Кристалл диэннэр аварийнай буолбуттара. Ол аата таһыгар тоҕо тэбэн таххыбыттара. Холобун тыанчы метрин курдукка түһэн манта испиттэрэ ол тоҕо тэбэн үөһэ таххан таһыгар таххан хаалан дьэ ол радиацията ол Кротон 3 буоллаҕына бу Марха өрүскэ түһэ турбута. Ону эмиэ тоҕуон сылларга биирдэ билбиппит. Ол эрдэ туох да билээһин арай Уйбаан Уйбаанович диэн киһи кэпсиир этэ. Или суоппалары кэпсииллэр Ньурбаҕа биир табаарыстаах этэ. Өкүмүлэтэрчи ким эрэ диэн этэ. Ити кимнэр? Ыстапаанап кимнээх аймахтара? Ыстапаанаптар атах атах эминнээх аймахтара. Атах эмэн бииргэ төрөөбүт убайа буолуохтаах. Ол ол кэпсиир диэбитэ эрэ суоппардартан истэр үһү диэн онно өлөн турар ойуур баар үһү диэн. Өлөн туох даҕаны онно туох барыта ото маһа хатан өлөн турар диэн. Араһаатымны бу маны быһылаах Уйбаанабыс кэпсиирим манна Уйбаанабыс бу иирбит быһылаах ону маны барыта уйар диэн кими итэҕэйэр оччолорго ким да итэҕэйбэт буоллаҕа. Ону бүппэт анан туран ракетабы көтөр этэ дии. Ол ракета буолла гептилден туоҕанан уматыгынан көтөр этэ. Ол гептилин ынырыктаах дьаат үһү. Алтайга кини гептил түспүтүгэр араҕас оҕолор төрөөбүттэринэн кэпсииллэр тоҕуон сылларга ну бу биһиэхэ Ньурба улууһугар итиннакыын эҥин чиллэҥин диэккин онно Үөһээ Бүлүү улууһугар ол түһэр этэ. Онно тайах бөҕөтө өлөр эбит. Сылгы өлөн хаалбыттар сылдьыбыт сылгыһыттар бары өлбүттэрэ дииллэр. Биир маалыкай кыыһын кытта биир хайа да дойду кыыһа бөдөҥ баҕатын үүммүтүн онно сиэн бараннар кэлэн маалыкай кыыһа манна маалыкайга баран кэлэн өлөн хаалбыта үөрэнэ сылдьар устудьуонка кыыс. Малдьаҕарга буоллаҕына кыра оҕолор араак буоланнар өлбүттэрэ ити кимнээх сүрдээх эмэннээх кыыстара өлбүтэ оскуолаҕа үөрэнэр начальнай кылааска үөрэнэ сылдьан уонна. Мадьаҕарскай диэн киһи баар диэн билигин. Сукарга кэлин көһөн барбыттар. Ол ол уола оскуолаҕа киириэн да быһыылаах этэ, оҕо өлбүтэ. Оттон улахан дьоннор буоллаҕына кимнэр ыал ыалынан эҥин өлбүттэр 40 саастаах дьоннор. Сылын аайы хас тиэмэ киһи онкология буолан бараллар этэ. Уонна бокорор диэн ыарыы баар этэ Мандьаҕарга. Оччолорго бокорорго хоҥнуллар этэ. Икки профессор кэлэн чинчийэллэр этэ Москваттан, еврей оҕонньотторо. Биирэ буолла туох диэн этэр этэ, наследственнай, биирэ буолла сыстыганнаах диэн. Бэйэ-бэйэлэригэр утары тупсан мөккүһэллэр этэ. Онтон ол онтуга буолла билигин сүтэн хаалла. Ол биир да киһи оччолорго буолла биир кэмҥэ уонунан киһи холобун он уорбаланар киһи он олоҕу ыалдьаһа дьонно бааллар этэ. Ол ыалдьааһына туох этэ? Атахтарынан кыаммаппын тайаҕынан хаамаллар этэ уонна өйдөрүгэр оххор этэ, куһаҕаны хаҥара буолаллар этэ. Ол оннук ол туох холобун кэлин бу мандьаҕар итинэн сылтаан истэр булан дьаһаҥалар бааллар этэ мандьаҕар дьоно. Ол туох таҥара көмөтүнэн ити правозащитниктар тоҕуон сылларга даарына ити чөмчүө бэҥин диэн улуу киһилээхпит Мартынов Петр диэн баҕа баар этэ. Олор иҥин от дэлби туруорсаннар хайааннар ол Мартынов кыртуон тириигэ бара сылдьан эрдэ Кини кытта бара сылдьыбыт дьоннор билигин ааттарын билэттээхпин сиэкэптэр эҥиннэр диэннэр бааллаах бааллар бурцевтар эҥиннэр диэннэр. Олор бары туохтаабыттар этэ. Ол радиацияланнар эрдэ баҕайы туораабыттар олохтон. Мартынаптын уу көрүҥнээх мааныта уҥуохтаах улахана үтүөкэлээх да киһи этэ. Ол барахсан холобурун онно ол кыртуон тириигэ сылдьыбатаабыта буоллар кэлин биир Ньурба биир хаамай дьэ биллэр баска киһитэ буолуохтаах этэ. Ити ол билигин чөмчүйэ олордо сылдьар. Ити дьоннорбут дьэ абыраан тураллар. Дьэ олох олох дьэ ол төрдүгэр тиэннэр туруорсаннар, Роскосмос буоллун, Алроса буоллун бүтүн айдаарыннар, ону правительство өйөөн ити кимнэриҥ Алросаларын туохтара куостара комиссия диэн оҥортообуттара. Ол гептилинэн көппөт оҥорбуттара туохтар ракеталарын кырыһыынна көтөр диэн буолта. Ото уонна туран ол туохпут. Ардиасылаах ол кротон тириибитин уонна кристаллытын бүөлээбиттэрэ. Ол төһө үчүгэйдик бүөлэммитин туох да диир кыаҕым суох. Ол гынан баран кэлин бу биһиги диэки арыый буолла олох. Ол тоҕуону сыллар иннинээҕи курдук буолбатах. Ити дьайааһыннар уонна дьэ биир маннык баар этэ. Итинтэн үс эбиэттэххэ былыр сахаларга естественный отбор уонна искусственный отбор диэн баар этэ. Итини улаханнык дьон билбэт, ким да нуһуруйбат. Естественный отбор тэһин удумаҕалтан билэллэр дьоннор. Ол туох этэ? Туох немец сэриитиннэ улахан дэликпитинэ дьон барыта буор муосталаах этилэр. Маннык балаҕаҥҥа олорбуттар онно. Саха дьахтара 19-та, 20-тэ, 15-тэ уонна айылҕа биирбитинэн төрүүр этэ. Аһары кылбардык төрүүллэр этэ оччотооҕу дьахталларын. Оннук төрөөбүттэриттэн буоллаҕына били мөлтөхтөрө иринньэхтэрэ эрдэ баҕайы хаалаллар эбит, туораан хаалаллар эбит. Онон барыта отборнай киһи ордор эбит. Эһэ. Онон буола хакаҥ оччолор иһин ол да иһин буолуо хака ити былыргы уҥсулар судьяларынан хакалар тимир дьоннор диэн ааттыыллар эбит. Туохтан дьахайдаах тулуурдаах ураты норуот диэн. Хака тулуурун көрүөххүтүн баҕар буоллаххытына оттуу турар хаканы көрүҥ. Кумаарга куйааска тыҥ хасыар күн такыаттан күн киирэр дылы хайыны оттууллар диэн. Оннук тулуурдаахтар диэн. Тымныыны да тулуур баҕар тулуйаллар хака диэн олох уратылаах норуот диэн уҥсулар судьялар этэ. Мучайниттара. Ханнык баар хаканы Сүгэлээн бараҥҥа ханна баар бараан кэстэххинэ хастаһыы буолан кэлбитиҥ онно дии уоттуттан буруота унаарыйан дьэ олорор булуга ааттаах үчүгэйдик Оннук оннук норуоттар этибит биһиги өбүгэлэрбит. Дьэ ол онтуга буоллаҕа дьэ ол естественный отбор онно көмөлөспүтэ буоллахта уонна искусственный отбор баар этэ. Ол тугуй диэ? Баай дьоннор дьэ баайдарыгар эрэ маннык эр ойох буолсаллар этэ. Илии куһан эрэ ыал буолсаллар этэ былыр. Ол он холобурун Өйүнэн мөттөөх, туор куһаҕаннаах удьуорга отой кыыстарын да буолларын дуойах да биэрбэттэр этэ. Наследственный ыарыылаахтарга холобурун. Иирэр ыарыылаах курдуктарга уонна туора дьон быһыытынан куһаҕаттарга эмиэ оннук олоҕур урасхаттар этэ. Оннук дьоннор олох элбээбэттэр эбит. Былыр. Били традиционно олохпутун тутан олоро кэммитигэр. Онтуга буоллаҕына дьэ доҕоор, бу туохха тоол, ону мин хайдах да билигин оннук төнүннэрбэккин, просто мин кэпсиибин эрэ итиннэ. Туох сэбиэскэй кэмҥэ туох буолта дьэ? Хаханы түһэрээһин барбыта, дьиҥнээҕинэн эттэххэ, баар-баарынан эттэххэ. Туох баар киинэлэргэ барытыгар хаха курдук омуктар хаханы эрэ буолбатах, хаха курдук киһи курдук эрэйдээх омуктары акаарыгынан көрдөрөллөр этэ. Малтаччы эттэххэ отой. Чохчоохойдуу сылдьар сүгүн да хааппат дьоннор, ымаҥныы сылдьаллар, твоя хороший лидер нака дии хаҥараллар. Уонна хайдара тиийиммэт баҕа дьоннор курдук оннук көрдөттүүллэрин дэлэтигэр бүтүн сэбиэскэй союз үрдүнэн анекдоттар тарҕаныахтара. Саамай үчүгэй анекдоттар ол чукча туһунан этэ уонна житель крайнего севера ол эҥин диэн буолар. Онон ол чукча хаха диэн улаҕар арбаттар этэ. Барбытын ол хотугу норуот буолла да оннук өйдөбүл үөскээбитэ биһиэхэ. Уонна хахалар бэйэлэрин хэниннэр өйдөбүл үөскээбитэ хаха норуота. Туох оннук өйдөбүлү аһар күүскэ хоҥнообуттар биһиги эһигитини. Туохтаан һууйан-тараан, эмтээн-томтоон, үөрэхтээн киһи хара гыммыппыт. Онон дьэ бу бу эстэн хаалыах норуот киһи хара буолта дьон оннук хаха бэйэтэ оннук токуйга киирбитэ. Көннө просто дьоннор мин итинник элбэхтэ истибитим. Дьэ ол онон буоллаҕына хаха кыргыттара, дьахталлара идеал үөскээбитэ кинилэргэ. Хаха буолбатах идеаллара холобурун атын омук киһитин, европейскай көрүҥнээх киһитин. Киинэн барыта бастыҥ геройдар оннук дьоннор, ону ханнык баар омук киһитэ ол кырытыттан көрдөҕүнэ ол геройдар барыта саамай бастыҥ геройдара ол саха буолбатах, сахалыы сирэйдээх буолбатах, европейскай көрүҥнээх буолан идеаллыы европейскай көрүҥнээх буолбатах. Баттахтарын кырааскаланан киирэн баттара хайдыбыттара. Уонна дьэ кэлии араастынтан оҕолоннооһун, олорго үөхтахха хатааһын, оҕуру баран оҕолонон кэллээһин элбээбит. Итиннэ биир куһаҕан өрүт баар. Туох диэтэххитинэ, холумун түүлэ мин омук омукка холбоһорун утарбаппын, оннук утаран да күдьүс суох, ол бара туруоҕа. Туох баарта. Нуучча омугун хаамай бастыҥ дьонноро буолбакка, алнараҥата биһиэ хаамытын тупсарбыта. Алнараҥата. Урут былыргы дворяннар буолбакка, ол уголовниктар сүрүннээн ити элбэҕин бырыһыаннан ыллахха элбэх элбэх өттө итинник буолта барыта. Итиннэ мөккүөр буох. Уонна ол бу туох атахпыт былах кэлбит хаамаайы дьоннор, хаччы сыстан кэлбит дьоннор олортон биһиги нупуммут кавычках тупсарыллыбыта. Арай туохтар хахан урутун тупсарбыттара кимнэх тупсарааһын эмиэ баарта онно ити полицейнайдар уонна ити кимнэр поляктар кэлбиттэр эбит. Эми үрэхтээҕин үчүгэй соҕус поляктар ол буннук маннык хаамаайы буотах. Олортон элбэх баабатах бырыһыаннык ыллаха кыра. Ол хаан хаалбыт уонна кириэйдэ кытайдар туох өрөбүүсүйэннэ кэлбиттэр эбит элбэх. Ол оттон сорохторо саха дьахталларын олохсуйаннар туох түтүөкэлээх дьоннору төрөппүттэр. Ити кэриэй Кытай оҕолоруттан төрөөбүттэрин аһары үөрэх үөрэҕи ылымтыа, аргыылар ылымтыа туох сүрэхтээх-бэлэстээх үтүө дьоннорунтан үөскээбиттэр эбит. Уонна нуучча дьахталлара кыргыттарын үөрэҕи бүтэттэриттэн кытта һибискэ хаҕана анаан хахыһырыгар тыаларга ыытан кээһэллэрэ. Биэксэл, эт биэксэл медик, учуутал эҥин кыргытта кэлэннэр ытаспытына һыгынньах кэлэннэр манна кыһыннара кэлэннэр эҥин туохтаабыттара. Тыаларга тахханнар хахы уолтара киргэн таххыбыттар. Олор дьэ үчүгэй олору төрөтүлээбиттэр. Ону буолан дьэ дьон туох биһиэхэ туох диэн өйдөбүл баар. Хака туохтаатаҕын хаара тупсар диэн өйдөбүл баар. Интигаtik көрүттээх. Ол куһаҕан холобун хааннаах кэлэ хайдах тупсарыаҕай? Оту көрүҥүнэн туохтур улаатар, бөдөҥ хадаҥ буола доруобай буолар буолан баран майгыты хигилибит тупсубаппа. Итини холобун киэҥник ылан көрүөххэ холобурун. Киэҥник ыллахха хака сиринэн хака омугунан эрэ буолбакка туох аан дойду масштабыгар ыллахха хаамай маннык рейтингнэн ыллахха бастыҥ норуотунан дьоппуоннар буолаллар. Дьоппуон улахан норуоттартан хаамай ыраас хааннаахтара. Кинилэр буолла туохтар иде. Японияҕа ким да тугун даҕаны сүтэрбит иһин ким даҕаны ону ылбат, ол сүтэрбитин эбэһээт буолла, көмүс буоллун, хаччы буоллун. Аны туран эппит тыллары эбэһээт тураллар, бириэмэлэри эбэһээт кэлэллэр, хаһан да хойутаабаттар. Хаамай хасса суохтар, дойдуларын туһугар ынырыктаах патриоттар, дьоппуон холобурун ити иһэҕинэ камикадзелара хөмлүөккэ тиийбэт үһү, ынырыктаах элбэх киһи тылланар эбит, онно хөмлүөттэрэ аҕыйах тиийбэт эбит. Хас биирдиилэрэ Япония туһугар өлөрүн кэрэйбэт, билигин патриотизм диибит, дьиҥнээх патриот дьоннор дьоппуоннар бааллар. Уонна туох да иэдэннээх өйдөөх норуот. Онтон ити итинтэн далба элбэх үчүгэй хаачыстыба кинилэргэ бар аһары ыраастан туран, ола былыр-былыргыттан ууну хотто сылдьар норуот. Ууммакка утуйбаттар, хостон хоско киирэллэр тапочканы уларытан кэтэллэр. Уонна аһары культурнайдар былыргыттан оннуктар кинилэр традициялары былыргыларын барытын тутан олороллор уонна хаама хайдыылаахтар аныгы үйэҕэ. Оннуору кытта дьэ буккуллан хаалбыт норуоттар диэннэр бааллар. Туохтар. Латинскай Америка норуоттара итиннэ негрдэр, Африкаттан кэлбит былыргы өбүгэлэрэ, индиэстэр уонна туохтар Европаттан эҥин онтон мантан кэлбит дьон бөҕөтө буккуһана хааһы да халамаат норуоттар итиннэ государстволар бөҕө бааллар. Олору кытта киһи хайдах тэҥнээн көрүөх холобун Япония, японецтары. Хаһан да ити төһө да хайдыбыттарын ол Япония тэппит этэттээби хаачыстыбаларбар хайдах да тиийбэттэр бу. Онтон ол ити генетикаҥ итиннэ улахан отой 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 быһаарар оруоллаах. Холобурун ыттарга биһиги ити ыраас хааннааҕы туту таһатыыбыт. Холобурун үскэ таһатыыбыт онтугар билигин кыаллыбат диэн буолла. Ол ыраас хааннааҕыҥ туох урутуллааҕый дии. Ыраас хааннааҕыҥ хаанын аһары күүскэ биэрэ турар хатылаан. Холобурун тас көрүҥүн даҕаны бултуур дьоҕурун туох дьоҕурдааҕын барытын хатылаан биэрэр. Онтон ол норуоттарга ити эмиэ сыһыаннаах. Туох даҕаны киһи ол ыттан туох да атына суох холобурун итиннэ. Онон буола туох ол гынан икки арааса буккустаҕына, дьиэхэ табыллыбат икки арааса холобурун монголоиднай европеиднай, европеиднай негроиднай да буккустаҕына сүрдээх бөдөҥ физическэй кыахтаах дьоннор төрүүллэрэ эмиэ мөккүөрэ суох. Холобура, эрдэ хааннара буккуспут буоллаҕына, кэлиҥҥи көлүөнэлэрэ мөлтөөн барар дииллэр. Бастакы гетероз диэн барар били. Туох икки тус-туспа хааны буккустаҕына, ол европеиды кытта монголоид буккустаҕына Ийэтинээҕэр иккиҥ бөдөҥ физически күүстээх киһи төрүүр эптэ. Уонна дьахха туох буолар? Жизнеспособнай буолар. Ыарыыга бэриммитэ туох доруобуйа баҕай буолар. Онтон хаанын биэрбэт онтукайын. Туоҕа непредсказуемай хаанар берер иккиэнэ холобур. Икки холобурун буккуйдаххына бастакы күнүнэ западник кытта босточу куста бөдөҥ баа буолар, хайлартан да бөдөҥ буолан. Онтон ол хаанын күүскэ биэрбэккэ уже кэнники төрүөхтэрэ кыччаан-кыччаан маннык хаанын биэрбэт. Хаанын биэрбэт буолан ыһыллан хаалар гиэнэ. Ол киһиэхэ эмиэ Ол аборигеннайыттарын холобурун туохтулар биир дэриэбинэттэрэ диэн бааллар. Холобурун былыр былыр биир дэриэбинэттэр бэйэбэлэр үөскээбиттэрэ ыллыҥ даҕаны ханнык баарыр онно бу киһи түөспүт эбэһэ бултур буолар. Хааннара күүһэбэт геннэрэ биир ол аата. Биир геннээхтэр онон оннук. Киһиэхэ эмиэ оннук. Холобурун хака нуруотун ылан көрүөҕүҥ. Хака нуруота дьэ аһара дьоҕурдаах нуруот. Туохтааны Киһи гэнээһин булбат, хака буолла даҕаны эбэһээт туора дьоҕурдаах буолар, Сатабыллаах, художественный дьоҕур дьоҕурдаах. баар буолар, ырыаһыт дьоҕур баар буолар, үрдээх маннык Уус. туора толкуйдуур эҥин чараас туохха барытыгар маннык сыһыаннаах баҕайы дьоннор буолаллар хакалар. Хас биирдии хака киһитэ туох эрэ талааннаах. Ити биһиги генетикэбит туох генетикабытыттан тутулуктаах. Ол хакалара ити генетиктэр Күлүөсэп диэн аан дойдуга биллэр туох баар генетик учуонай. Анатолий Клёсов диэн Америкаҕа үлэлиир киһи. Аан дойду барыта билинэр киһи ол киһи этэн турар. Сахалар тыһыынча күүс сыллааҕыта эстэн хаалбыт норуот диэн, эр киһи өттүнэн. Эстэн хааланнар биир кыччыгый популяция тыынна оҕордубут ол кэмҥэ. Онтон үөскээбит норуот диэн. Туохтан эстибитэ биллибэт. Уонна ол ол аата биир чэ маннык туохтан эттэххэ, хаба быраан эттэххэ, биир эр киһиттэн уонна элбэх дьахтартан хака үөскээбит. Онно эр киһитэ хака эр киһитин хаана аһары күүстээх эбит. Ханнык баҕарар омукка холобун холбостоон хака ол дьоҕурун биэрэр эбит. Хака эр киһиттэн ол нуучча буоллун ким буоллун ханнык омукка ойох ыллаҕына оҕолоро ол аҕатын курдук аһары дьоҕурдаах буолаллар эбит. Көрүҥ атын да буолтун иһин. Хаанын хака эр киһитэ аһары күүскэ биэр онтон дьахтара биэрбэт эбит хака дьахтара. Хайа да омугу кытта холбоста онно хотторон кээһэр. Гена хака дьахтарыгар туох баар? Элбэх баайы Араас омуктан турбут үөскээбит буолан, холобурун били хотугу кытай хааннара, хотугу кытайдар хааннара бааллар дииллэр. Тоҥустар хааннара аһар элбэх эбит. Монгол хаана баар саха дьахтарын митохондриальный ДНК диэн. Онно ол монгол хаан уонна бу кимҥэ биир түүрдэрин хааннара баар. Онон ол ыһыллан хаалбыт киэннээх буолан атын омук ханнык баар омук хаана саха дьахтарын кытта холбосто хотон кээһэр эбит. Итиннэ сытар дьэ туоҕун уратыбыт. Онон ол туох ити хака туох диэтим дии ол ол били олохпут туоҕа традициябыт уларыйан хаалан ити туохтааммыт били былыргы туохпутун сүтэрэн кээспит түмүгэр саха дьахтара идеала күн бүгүнүгэр дылы омук киһитэ буолан хаалла. Билигин өссө ол күүһүрэ турар. Хеттуон сыллартан туохтаабыттара. Били ыттар орубун хеттуон сыллартан күүскэ буккуспуттара дииммат ол дуорубуна Анна Лехаль диэн уонна Күөрэгэй диэннэри ити бастакы хараҥаччылар уонна били Матиас Ракис ойоҕо миһахата олору оо хайҕаан баҕа куртулаабыттар бастаан. Ол кэмтэн ыла күн бүгүн ыалы билигин дьөс информацияҥа дьаха күүһүрдэ туох барыта бассаап буоллун, интернет буоллун, радио буоллун, телевизор буоллун барытыгар хаха дьахтар омук иностранецка билигин ол Россияда кити буолбат иностранецка таххан кэргэн таххан дьоллооҕун туһунан туохтан ырыктаах күүстээх реклама бара турар. Аҥаардас баҕайы хыллаҕата Сукуева диэн ити передачатыгар кыһын миэхэ кэпсээбиттэрэ. Үс иностранецка таххыбыт саха дьахтарын туспа кэмҥэ аҕалтаабыт. Аҕалтаан баран саха кыргыттара онно хайдаҕын иностранецка кэргэн таххыахтарын ону үбүлэттэрбит. Онно ол үбүлэри боростой үһү. Омук тылын билиэххитин наада бүттэ диэн. Уонна ааттаах үчүгэйдик омукка кэргэн таххыаххытын сөп диэн. Бу санаан көрүҥ. Саха омук бу үчүгэй омук туох курдук миллиард ахсааннаах омук курдук өй-санаа оннук буолла. Хаһан да эстии суох норуот курдук. Мин саха норуотун үс бөлөх хараарабын холуурун бэйэм. Итинник ким да араарбат. Ити бэйэм туоҕам онно бастакы бөлөҕө туох диэн. Дьиҥнээх хахалар диэн. Ол дьиҥнээх хахалар онтон иккис бөлөх буоллаҕына аата хахалар диэн, үһүс бөлөх буоллаҕына Көннөрү хахалар диэн. Ол дьиҥнээх хахаларга мин туоҕа киллэрэбин. Хаха норуот ырыа дьа дьонноро. Хаха норуот ырыа дьар хайа баҕарар араҥа дьонноро. Итини улахан эйгэ да дьоно буоллун, ол тыа да дьонноро буоллун. Ол дууһатынан хаха норуот ырыа дьар, оҕолорун хаха гына сатыыр оннук дьоннор барыта ол дьиҥнээх хахаларга киирэллэр. Оннуктарын эрэ дьиҥнээх хаханы үөскэтэллэр. Онту бу таһараҕа ыйахтар ылан көрдөххө. Бу билигин Ахсааммытынан элбээтибиттэн дьэ ол кэпсэни бөҕөтө буолабыт. Дальний Востокка пире миэстэни ылабыттан ахсааммытынан. Россия хаһыс эрэ миэстэни ылы хэттис хаһыс миэстэ диэн. Дьэ аһарыла ыраатынардым быһыылаах. Чук эми билбэппин. Элбии турабыт, үксүү турабыт диэн хака нуруота отой аҕыйыы турар. Күн-түүн аҕыйыы турар. Уот иирин курдук. Ойуур баһаара манна киирин курдук хака нуруота аҕыйыы турар. Ол тугу диэн билигин быһааран биэрэм дьэ. Ити баарын дэлби кэпсэтилээбитим дии. Ол дьэ хака нуруотун иннигэр алдьархайдаах алдьархай диэн тылы киһи туттубат ити онно манна алдьархай элбэҕиҥ диир алдьархай диэн куһаҕаннар туттулар алдьархай даах кэмнэр хака нуруотара кэллилэр. Ол тугуй диэн. Дьэ ол дьиҥнээх хахаларбыт диэн аҕыйах баҕаларына дьахтары той аҕыйах итиннэ. Дьахтар өттө. Эр дьоннор бааллар итиннэ үксэ. Дьахтары той аҕыйах онтон аата хахалар диэннэр бааллар. Ааттара эрэ ол аты били хурулларына хахалар. Бу дьоннор хахаҕа туу дэппэт дьоннор холобурун кинилэр нууччалыы хаҥалаах дьоннор уонна хахалыы хаҥалаахта буолан баран оҕолорун нууччалыы иитэр дьоннор хаха тугар тугун да интириэһиргээбэттэр олох туга да наадыйбаттар олох партияра равнодушнай дьоннор нууччалыы эттэххэ Ол туох буолан хаалбыт дьоннор? Дьэ, били омуктартан тэйэн хаалбыт дьоннор. Омуктар олох кыһаммат, элбили сыырата кыһаммат, омугун проблематын онтон наадыйбат кини. Иһэ топ буолла даҕаны, бэйэтин личный олоҕо аата. Онто үчүгэй буолла даҕаны, ити тойотторго да барларыгар туох баар эйгэҕэ бартыгар туох итинник киһи аһар элбээтэ. Оннук дьоннор элбии тураллар, бу аһар элбии турар араҥа. Онтон көннөрү хахалар диэннэр бааллар. Ол көннөрү хахалар диэн Хахалары ыадьаллар. Олобун мас тардыһааһыныгар эҥин хаха кытта атын омук кииристэ хаха ыадьаллар. Хаха тустууга ханныра бастаата онну үөрэллэр, үүйүкү түбэ буолла ыадьаллар. Оҕолор хахалыы хаҥарыан баҕараллар, ол гынан нууччалыы хаҥардаҕына онно хомойоллор буолан баран күүскэ туох да ирдии сатаабаттар. Дьэ маннык туох быһатын эттэххэ туох күүрүк кутустар дьоннор. Бэйэлэрэ улаханнык оҥоро сатаабаттар. Ыалдьаллар эрэ көннөрү. Ол бараҥаттан буоллаҕына аата хахалар да үөскүүллэр, дьиҥнээх хахалар да үөскүүллэр. Ол эмиэ быарбаҕа араҥа хаамай аҕыйаҕын буолла дьиҥнээх хахалар. Онон ити эттибит дии, ол 500 тыһыынча буоллубут, бу хас буоллубут дииллэр. Ити хымыйа отой. Хака холобурун туох иннэ немецтэр һэритиннэ буолла, бүлсүдэннэ буолла барыта дьиҥнээх хахалар этэ. Ол аата оччотооҕу хака билиҥҥи хака таҕар отой элбэх. Хаачыстыбатынан Аны оччотооҕу хахаларыҥ бары өттүнэн хахатаҕа ордуктар этэ. Холобур, өрүлсүннэ да, немец сэриитинэн күүс-уох өттүнэн, тулуур өттүнэн, өй да өттүнэн барытын ордуктар этэ. Билигин буоллаҕына ити этиһиэбэт буоллубут диэтибит. Оҕолорбут этиһиэбэттэр, оннук улаатадылар. Ото киһи тоҕо өйдөөх буолта диэн учуонайдар этэллэр да. Киһи этиһиир буолан онно мэйиитэ улаатан туохтаабыт диэн. Өйдөөх буолта. Гомо сапиенс билиҥҥи өйдөөх киһи буолбута диэн ити туох баар улахан үчүгэйдэр оннук хаҥараллар. Онтон мэйииҥ буоллаҕына аҕыһын быран тыаттан турар. Ол сыалаах эти этиһиэбэт оҕо мэйиитэ хайдыбат онон аныгы оҕолор өйдөөн көрүҥэр төбөлөрө кыччаан хаалла. Былыргы оҕолор былыргы дьоннор төбөлөрө ортотунан туох этэ? 19 60 онноор алтын түөккэ тиэр төбөлөөхтөр бааллар этэ. Манна ити кимиҥин били Михаил Бокуонник буоллун, Анатолий Васильевич бокуонньук буолан дьэ Лөҥкөөнтөн улахан түбэлээх уолаттар этэ. Уонна ол иһинэн туола толкуйа эҥин бөҕөтө, билиитэ көрүүтэ. Онон ити билигин буола туох ити компьютеры баһылааһыннар баһылааннар дьэ ол туох туох баар ол онон билбиттэр ол хайынныбыт диэн буола сылдьар. Дьиҥнээх били сиҥҥэ анааран көрөөһүнүнэн арааһы революцияны ааһаххына туруордахха дьиҥнээх өйүн кээмэйин кээмэйдиир буоллар билиҥҥи киһитээҕэр ол таһыччы ордук улуу этэ диэн саныыбын барытынан. Оннук онон аны буолла туох дьэ ол иэдээммитигэр тиийиэххэ ханнык утар туох иэдээн бу тугу туойан барда бу киһи диэхтэрэ билигин. Үрүҥ хара диир хараны үрүҥ диэхтэрэ. Онон быһааран кээһиэххэ. Туох оҕолорбут тыа оҕолоро дьадьахайбыт иннэ сытар. Мучулуһан хаҥара буолан эрэллэр. Улахан бөһүөлэк куорат оҕолорун этэ да барыллыбат. Олор дөҕөттөн этэ. Аны Үгүс саха тыла олоҕо өллө. Бу түрдэн хаастаах дьону кытта мин бөрүгүөттээн кэпсэтэбин. Биһи көлүөнэ дьонноро. Элбэх бэйэлэрин органнарын билбэттэр. Бэрбээкэй, чабырҕа эҥин диэн курдуктар эҥин билбэт киһи билигин аһара элбэх. Түрдэн чалаа дьоннорго онтон оҕолорбут буола ол оннооҕор ол бу дэриэбинэҕэ нууччалыы хаҥара сылдьаллар. Ити туох диэн аан дойдуга бартар ылыныллыбыт сокуон туох баар. Маннык бэрээдэк онон омук диэн тугуй диэн. Омук диэн буолла даҕаны эбэһээт биир итэҕэллээх, биир тыллаах буоллаҕына омук буолар эбит. Буолар оннук омук. Итэҕэлэ суох буоллаҕына быһаҕас норуот буолар. Онтон тыла суох буолла ол ханнык да киһи ол генетикатыттан эҥин тутулуга суох кини хайа да омукка киирбэт ол киһи. Оннук. Просто маннык киһи эрэ диэн буолан хаалар. Гражданин России эрэ диэн. Хаха буолбат. Хаха туһунан кини ханна да бардаҕына тугу да кэпсиир, тугу да билбэт киһи бу киһи. Нууччалыы хаҥара киһи. Хахатын туһунан туох да билэ суох уонна. Оннук дьон оҕолорун буоллаҕына хахалартан хаатар буола улааталлар. Били хахалы туудаахпаттар, хаха историятын билбэттэр. Онон хаха куһаҕан өйдөбүл диэн өйдөбүллээхтэр олорун. Ол харахтарынан көрбүттэрин уулусса буомуштар көрүөхтэрэ, итирик дьону көрүөхтэрэ, ол эрэ кинилэргэ хаалар. Ол эрэ өйдөбүл. Уон тугу да билбэттэр. Онон ол көрбүттэрэ буолла барыта эмиэ арҕааҥҥы хайдылаах дойдулар. Онно дьөстө барар диэхтэр. Онон хаха диэн улах куһаҕан омук, хайдыы тоҕо омук эбиттэн өйдөбүл хараазы киирэр. Онон ол итинник дьонун буоллаҕына хаха ириттэн барарга түргэнник хаха туохтууллар. Оннук өй-санаа кинилэргэ түргэнник киирэр итинник дьоҥҥо. Ол хаха буолбаттар ити дьоннорбут. Аны иэдээнэ баар ити билиҥҥи оҕолорун 25 сылынан кинилэр оҕолоро тураллар. Ол аата 25 сылынан эдэр көлүөнэҥ барытын уже тылланар. Бу билигин билигин маннык туох тулуйуу барбакка маннык баран истэҕин. Ол аата 25 сылынан хаха норуота эстэ турукка киирэр. Отой. Онтон аны маассаба үөрэхтээх дьоннор биһиидэлэнэн хаам үөрэхтээх дьоннорбут саха таһыттыгар барар буоллар. Омук киринэн хаама кыахтаахтара. Америка буоллун, Новая Зеландия, Канада, аан дойдуга барыта саха диаспоралар үөскээтилэр, онтон биирдилэн ойох таххан барбыт диэн аата ахсаана суох ил үрдүгэр барытыгар буолла быһыылаах. Ол Африканан кыра дойдуларыгар араас диэннэн бары бааллар. Оннооҕор ити Африкаҕа негрга кэргэн таххыбыт дьахталлар саха дьахталларын ыҥыраллар үһү. Негрга кэргэн таххыҥ диэн. Диэн ити бэйэлэр группалара олор бассаап оннук оннук ыҥыраллар үһү диэн ити сурахтар кэлэллэр. Онон ол били хакаҥ дьахтарын хакаҥ дьонун идеала ити ол омук киһитэ буолан хаалла уонна хака дьоно буолла ол омук сиригэр бардахпытына били балык дириҥ ууга талаһарын курдук оччоҕуна хака сирин таһыгар Москваннан, Ленинградынан, Питерынан бардахпытына үчүгэй олоруохпут диэн оннук. Үчүгэй ким баара сысар оннук бараллар олорбут буоллаҕына дьэ дьоннор ити өйдөөбөт дьоннор сүрдээх хайҕаналлар туох оо дьоммут онно олороллор онно олороллор диэн. Ити биллэриилэр тахаллар туохха эҕэрдэлээһиннэр онно Питертэн диэн буолар, хантан эрэ диэн Канадаттан эҥин онтон мантан эҕэрдэлиибит диэн буолар. Дьэ ол бу дьоннор ааттаах үчүгэй олоруохтар кирдик. Хаха ханна да бардаҕына эбэһээт өрө таххар. Мөлтөөбөт. Ол кэллэктиибэр дутугар дуу эбэһээт өрө таххан убаастанар киһи буолар. Онтон дьэ да оҕолоро доҕор. Оҕолоро хаха иһирэр хаһан да кэлбэттэр дьонуҥ оҕолоро. Киһи үчүгэйгэ түгэнник үөрэнэр. Онно улааталлар, манна кэлэн биирдэ эмэ күүлэйдии кэллэхтэринэ, бу кумаарбыт бөҕөтө, итиибит, буһуубут, кирбит-хоппут, култуурата дьоннор, аспыт-үөлбүт кинилэргэ сөп түбэһиэ оҕолдор дьаһага үөрэммиттэргэ хаһан да манна кэлэн олохсуйбаттар. Уонна били итэҕэл норуотуттар итэҕэлбит суох, мусульманскай итэҕэллээх норуоттарын аратан дойдуга бардахтан чөл сиргэ олороллор, бэйэлэрин тутуһаннар, онтон биһиги буоллаҕына ол ыһыллан хаалабыт. Онно тахханна барыта омук дьонугар кэргэн тахханна ол дойду дьоно буолан хаалаллар. Биир икки көлүөнэ ити дьонуҥ барыта бүтэн хаалаллар. Ол аата киидэлэнэннэр хахаһаамай бастыҥа, үөгэйэ болай бара турар. Норуот быһыытынан олох мөлтүү турабыт. Мин реалистпын, ханнык да оптимист, пессимист буолтахпын баары баарынан этэрбин сөбүлүүбүн барытын. Онтон ити дьэ билигин свободен ааттанабыт дии. Ити итиннэ баарын эппитим дии били бастыҥ дьоннорбут дьэ туох да бандьыыт үрүҥ буоланнар кыргыһаннар хэммэктиспиттэрэ диэммит. Итиннэ хака норуотун туох дьонноро хас саха бороһуор дьонноро тылланан бараллар. Үчүгэндар арыйан тураллар. Диэн буойна диэн баар эбит киһиэхэ бартыгар. Хороххо аҕыйах буоларбыт, хороххо элбэх буоларбыт. Хорох норуоттарга элбэх буоларбыт ордук ити көс омуктарга. Ити тувинецтар буоллуннар, калмыктар буоллуннар итилэргэ элбэх эбит. Биһиэнэ буоллаҕына хакка киэнин дьэ хайдаҕын туоҕун билбэппин, туох да диир кыаҕым суох. Аһара элбэх буотах буолуохтаах дии саныыбын. Эһэ, ол, ол дьоннорбут тэһиитинэн бараллар. Итинник дьонуҥ буолана таҥараҥ үөскэппит дьоно ити. Норуоту көмүскүүгэн аан. Норуоту норуот бээтэрэ көмүскэнэр. Холобурун тиэттим дии, калмыктарга, туугаларга элбэх диэммин. Онно туора хайа да дойду киһитэ кэлэн кинилэри үрдүлэригэр таххыбат, төбөтүн өндөппөт. Хаһан да кинилэр төбөлөрүн өндөппөттөр. Биһиэхэ аҕыйах диэн буойуннаах уолаттарбыт тоҕуон сылларга бэрэдэк олохтообуттарын түмүгэр хахалар тоҕуон сылларга хараалы төбөбүтүн өндөппүппүт. Ол иннинэ куоракка автобуска да киирдэххинэ ымсыылыы хаҥардыбаттар этэ. Итини кырдьаҕас саастаах дьоннор бары билэллэр. Хахалыы хаҥардыбаттар. Онон ол итинник дьоммут итиһиилэринэн бараллар ол кэлин туунан дьайыаҕа дьэ кэлин көстүөҕэ. Онон норуоппут дьылҕата ыарахан холобур маннык баран истэ баарын эппитим курдук 25 сылынан онтон мөттүөхпүт, 50 сылынан өртүө балаһыанньаҕа киириэхпит, 100 сылынан саха норуота суох буолуоҕа. Ити баарынан эттэххэ, дьиҥнээх баарынан эттэххэ, ону тоҕо итини хаҥараҕын диэ диэтэххинэ тоол итини утал билигин түргэн миэрэ туох эрэ дьаһаллар норуоппутун быыһыыр дьаһаллар ылыллыбатахтарына ити мин бииртэн куттанабын. Сахатын эт баарын эппитим дии. Ким да көмүскээбэтэҕэ диэн. Биир да киһи уруйбатаҕа оннооҕор 2 4 сылга дуу, үс сылга дуу ыкка хатыыр буолбатах. Булчут ыкка хаччы көрөбүт диэн мин сөххө мустубуппут. Ити иитээччи дьоннор. Онно мин хакатын үөскэтиэххэ диэбиппэр барха баһаҥарбыттара. Борис Борис Онуфриевич Николаев диэн онно Мин сопхуостарына хабыт хаҥартаабытым, манна кэлэн тиһэ олорор гынаҕыт диэн. Онон хаката ити эппитин курдук ыраас ханнаахыта барта истэн хаалла, онооҥуллу биир да киһи хаҥарбата хакатын үөскэ тиэҕин диэн. Нуроппут кыһалҕатын билигин улаханнык айдаарар эмиэ суох. Тоҕор чуумпу баҕайбыт. Мин хаама итинтэн куттанабын. Оччоҕо саха норуотугар туох тиийбэтий? Саха норуотугар туох тиийбэтий диигин да? Саха норуотугар Биир эрэ тиийбэт. Кыччыгый баҕайы биир. Аата биир буолан улахан. Ити кыччыгый баҕайы дьон саҥардым. Туох? Бэйэ норуотун өрө туттааһын, бэйэ норуотунан киэн туттааһын. Ол саха норуотугар отой суох. Ити эппитим курдук дьиҥнээх сахаларга аҕыйах били аҕыйах баҕайы араҥабытыгар оннун эрэ баар. Бэйэ норуотунан киэн туттаан, бэйэтин норуотунан киэн туттан норуот ол хаһан да сүппэт. Холобурун туох диэ. Бэйэтин норуотунан киэн туттар киһи Бу айылҕатын байылаах биһиги таҥара үрүҥ айыыларбыт байылаах киэҥ иһиргэ байылаах үчүгэй иһир билэхтээбиттэр. Ону оннооҕу старицабытыгар бөх боҕон быраҕалларын таһайын оҕолор хомуйаллар. Хаһан даҕаны бэйэтинэн омугун өр тутар киһи бөҕү дойдутун туохтаабат киттиппэт. Маһы оту үлүбээй дьаппат, кыылы үлүбээй туох бултана кэмигэр бултуур. Сиэр быһыытынан уонна кыһыны быһа ол быраканьыардааһын эҥин диэн оннук ханнык хаһан да буолбат бэйэтин омугун убаастыыр киһиэхэ. Холобурун ити чеченнэрдэн кыра омуктар бааллар. Аан дойду масштабыллахха быппычка норуот. Балтараа миллионнаах дииллэр баар уоҕа. Аан дойду үрдүнэн. Ол онно дойдулара ып-ыраас үһү. Хакалар бараһа диэн хойттан ырааһа диэн. Кинилэр хакалар омук киирэ Японияга ырааһын курдук сокуйдулар эбит. Оны чеченнэргэ не диэбиттэригэр дьонноро Кылгас баатык эппиттэр. Дойдутун киттитэр киһи киһи буолбатах диэн. Төрөөбүт дойдутун киттитэр киһи киһи буолбатах диэн. Оттон ол бэйэтин норуотунан киэн туттар киһи ханна баҕарар бэйэтин бэйэ бодотун тардынан ол, ол оннук оннук киһиҥ оннук норуотун үөскүүр элбиир. Онтон ол Эн төһө да хайынным диэ, төһө да айтишниктан ол майтуна бөҕө майтунан майтунанан индрайвердан ити биирдилээн дьоннор. Ити үчүгэй куһаҕан диэбэппин. Биирдилээн норуот норуот буолбатах биирдилээн дьоннор ити өйдөрө. Хака норуотун били өбүгэлэрбит өйдөрүттэн бэриллибит дьоннор и таххыбыттар онтон ол уопсай маасса бэйэтин норуотунан киэн туттуох буоллаҕына ол норуот билиҥҥи үйэҕэ байлаах глобализация ынырыктаах элбэх дьон норуот элбии турар кэмигэр хайдах ыраатыаҕай туох да атын суох Бу кэпсээбиппин это мин туох туларытын оҥорботум буола буолан сорохтон баар туох өйдөбүл киириэҕэ. Киэҥник тарҕатын интернет буоллун, бассаап группалар буоллун, бары эйгэ дьоно барыта көрдүннэр. Холобурун правительство дьонноро көрдүннэр, хака норуотун дьылҕатын уһаарсар дьоннорбут ити депутаттарбыт көрдүннэр, оҕолор көрдүннэр. Баҕардар ким эмэ туох эмэ өйдөбүл үөскүөҕэ, баҕардар туох эрэ кыраттан уот аҕаллар диэн курдук оннук биир эмэ киһиэхэ Норуотугар ыалдьар өйдөбүл үөскээтэҕинэ, ол миэхэ дьол улахан буолуоҕа. Ону баҕарабын.